Сэрии уотун туорабыт, күндү мааны киһибит, уостан сүппэт махталбыт, үйэлэргэ арыаллаатыы. Гирлянданы таһааран биһиги сэрии толооно баран өлбүттэр паабачыктара таары урагыта көрдөһөбүт. Так, Кыайыы тыйдын тоҕус сылыгар аналлаах торжественнай мунньахха аҕарда тылга барар коллективный предприятие директорыгар Иванчаров Иван Николаевич. Күндү тубаастар, эһигини бүгүн үөрүүлээх Улуу Кыайыы 49 сыла туолбут юбилейынан бу биһиги тэрийэр комитет аатыттан уонна коллективный предприятие бары рабочайдарын ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Талааттан билэргит курдук эһиил биһиги биһиги Россия улуус көмүс улахан бырааһынньык билиэтээн турабыт. Ол курдук биһиги норуоппут 1945 сыллаахха фашистскай Германияны кыайбыта диэн сыла. Кини талаанта бүгүн бугуну биһиги утуйар комиссия тэрийэр үлэтин саҕалаан бырааһынньыкка бэлэмнэнэ ыыта турабыт. Манна бастакы түһүмэҕинэн биһиги бу бүгүн ыам ыйын 9 9 9 94 сыллаахха 49 ыйы 49 билиэтээри турабыт. Улаатыр билэргэ курдук бүгүн Улуу Кыайыы буолбута 49 сылын туолла. Бу улахан кыайыыны советскай норуот сүүрбэттэ мөлүйүөн тугу уолаттарын уонна кыргыттарын тыынын толук биэрэн, биир сомоҕо иллээх кэргэн хорсун буойан буойун буолан ситиспиттэрин хаһан даҕаны ханнык да олоххо тиийбиппит иһин историяттан бу кэрэ бэлиэтээтэ хаһан даҕаны умнуллуо суоҕа. Бу Улуу Кыайыыны уһансыыга биһиги төрөөбүт Сахабыт сирэ, биһи Аммабыт оройуона уонна биһиги Бөтүммүт нэһилиэгин олохтоохторо эмиэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрбиттэрэ. Ол курдук киһи билэргэ курдук биһиги нэһилиэкпит 165 чулуу уолаттара биһиги нэһилиэкпититтэн эриигэ толоонугар бу биһиги нэһилиэкпиттэн аттаммыттара. Иннигинэ табаастар 1945 сыллаахха 165 киһи барбытыттан 99 эрэ киһитэ кыайыы көтөллөнөн биһиги төрөөбүт нэһилиэгэр эргиллибитэ. Иннигинэн 66 биһигини биһи нэһилиэкпит баар-суох дьонноро кыргыһыы толоонугар бэйэлэрин сырдык тыыннарын хаалларбыттара. Ол дьон биһиэхэ өйдөбүллэрэ куруук биһиэхэ бу кэлэр көлүөнэҕэ хаһан баҕарар өлбөөдүйбэт буолуон наада дии саныыбыт биһиги. Биһиги бугуна бу 1945 сыллаахха 99 киһи тиийэн бу кыайыыттан кэлэннэр биһиги бу биһиги олохпут, биһиги нэһилиэкпит, биһиги колхуоспут хайдарыгар биһи нэһилиэкпит оройуон тардыытыгар улахан сүрдээх элбэх көмөнү оҥорбуттара. Биһиги нэһилиэктэн барбыт бу 165 киһи кыыс табары Бээлин нэһилиэгин бу Бээлин төрөөбүт колхуостарын аатын ханна да түһэн биэрбэтэхтэрэ. Онньугунан элбэх киһи боевой орденнарынан, боевой мэтээллэринэн наҕараадаламмыттара. Ол курдук биһиэхэ Слава орден кавалердара Бюлякин Николай Угринович, Стручков Макар Прокопьевич, Слепцов Сава Петрович, Сергей, Сергеев Илья Федорович уонна Давыдов Петр Иванович Балга. Маны таһынан Боевой Кыһыл Сулус орден кавалердара Онуприев Семен Петрович, Никитин Семен Еремеевич Балга. Элбэх биһиги биир дойдулаахтарбыт бу бойобуой мэтээллэринэн наҕараадаламмыттарын иһибэккэ диэн билэҕит. Маны таһынан 165 киһи ыҥырыллыбытыттан өссө маны таһынан 30 киһи баран трудовой фроҥҥа баран бэйэлэрин үлэлэринэн эмиэ кыайыыны уһансыбыттара. Табаарыстар бу Улуу Кыайыы ситиһиитигэр бу 1991 сыллаахха. Барыта манна кыайбат оҕо-дьахтар уонна кырдьаҕастар хаалбыттара. Олор буолана бу сэриигэ барбыт дьоннору кытта тэбис-тэҥҥэ геройдуу быһыыны оҥорбуттарын биһи бэркэ диэн билэбит. Манна буолана бу кинилэр үлэлэрэ эмиэ бу правительствонан уонна коммунистическай партиянан сүрдээҕин кирис бэлиэтэммитэ. Инньэ гынан 46 киһиэхэ бу сэрии сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин диэн мэтээллэринэн наҕараадаламмыттара. Инньэ гынан бу өссө маннык бу оскуоланы иччилэрэ эһиги саас эһи саас кытыга маннык кило мэтээлинэн араалдылымта итини суол Константин Григорьевич уонна Чириков Михаил Денисович. Ону биһи хаһан даҕаны умнубаппыт наадалаах. Маны таһынан бу эппитим курдук эһиил биһиги Бу Улуу Кыайыы биэһин сылын бэлиэтээри турабыт. Ол бэлиэтээһин үлэннэр үлэ ылдьыа саҕаланан баран эрэллэр. Иннигинэн хас биирдии нэһилиэк олохтооҕо бу үлэҕэ активнайдык кыттыан наада. Билигин биһиэхэ ити ветераннарбыт аҕыйаатылар. Бу уоттаах сиргэ кыргыспыт билигин сэттэ ветераннаахпыт уонна дьоллообуга уонна бааллар. Иннигинэн табаарыстар биһиги нэһилиэк олохтоохторо Бу биһиги кырдьык предприятие бырабылыанньата, бу биһиги сиргэ өйдүүр битирэннэппитин, хайа баҕарар өттүттэн моральнай да материальнай да поддержкалыахпытын наада. Итини буолан 1900 95 сыллаах этигэскэ үчүгэйдик биһи киһи бэлиэ түгэн быһыытынан бэлиэтиэхпитин наада. Өссө төгүл бүтээри туран барыгытын уонна уола бу бэтэрээннэри Кыайыы 49 сылынан итиитик итисинигэр дэлибин баҕарабыт уонна эһиэхэ кытаанах доруобуйаны уонна оттон иитэр бу кэлэр көлүөнэ бэйэҕит уопуккутун биэрэгитиэр диэн баҕарабын уонна эһиил баччаҕа бары тутуспутунан көрсүөхпүт диэн үрдээҕин диэн эрэнэбин. Бары бары бүүкүнэн бэчиттээбиттэр. Так, билин тыл бары Сэрии ветераннарын ааттарыттан эҕэрдэ тыл этэргэ Лаванов Никита Петровичка кэм маны. Күндү Бөтүн нэһилигин олохтоохторо уонна сэрии кыттыылаахтара. Эһигини бука барыгытын сэрии кыайыы буолбута 49 сылынан ветераннар ааттарыттан итиитик истэн эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Манна тугу угуһа этиллиэҕэй? Сэрии буолбатын аас биһиги оҕолорбутугар кылаас сынньалаҥ олох фургон баар буоллун диэн этиэхпин наада. Онон элбээтэр суох. Ээ, туругурдун диэн сэбиттим. Так, товарищтар, Иван Николаевич эппитин курдук, Кыайыы биэһин сылыгар хамыыһыйа үлэлии сылдьар, үс группанан хайдан. Онон сибээстээн биһи Кыайыы биэһин сылыгар маннык үлэлэри ыытыахпытын наада. Бастатан туран, сэриигэ баран кыттыбыт дьон Испииһэктэн өссө тоҕус сигналга, тоҕо диэтэххинэ билигин үс испииһэгинэн сорох дьоннор киэһэ киирбэккэ, сорох дьоннор иккитэ үстэ киирэ сылдьаллар, ону сигныахпытын наада. Иккиһинэн, тыыл ветераннарын, сэрии ветеранын кытта тэннэнэр. Мантан инньэ онон сибээстэн тыыл ветераннарын испииһэгин чуолкайдааһын билии үлэтэ бара турар. Онон хас биирдии нэһилиэк олохтоохторо тыыл ветераннарын 1995 сылга Кыайыы биэрэр сылыгар сэрии ветеранын кытта тэҥҥэ эмиэ чиэстэниэхтээх, чиэстэниэх тустаахтар. Үсүһүнэн, иккиһинэн, биһиэхэ баар памятниктары саҥардыыга комиссия үс иккис группата үлэлиир. Манан сибээстээн билим проектно-сметнай документацияны оҥотторон, бу сыл аҥаарын иһинэн үбүн харчытын булан, быйыл күһүн, аны күһүҥҥээҥҥэ диэри бу памятниктары барытын саҥардан үлэни бүтэриэх тустаахпыт. Онно үлэлиэхтээхпит. Үсүһүнэн буоллаҕына, биһиги сэрии кыттыылаахтара, сэрии огдооболоро уонна тыылга үлэлээбит табаарыстарга бу 1995 сыл Кыайыы биэһин сылыгар дылы хас биирдиилэригэр күүс күүс көмө буоламмыт уонна материальнай өттүнэн көмөлөһөммүт бэйэлэрин кыахаларын биһи мүлүрүтэн тириэрдиэхтээхпит. Төрдүһүнэн, Биһиги Кыайыы биэһин сылын хаһааҥҥытааҕар да торжественно көрсүөхтээхпит. Ол Россия үрдүнэн уонна СНГ үрдүнэн барытынан бэлэмнии үлэ бара турар. Барытын телевизионнай, радионан көрө турабыт. Уонна бу баар ветераннарбыт тыыс да бары тутуспутунан Кыайыы биэһин сылын хайаан да көрсүөхтэрин наада. Огдооболор эмиэ, тыыл ветераннара эмиэ. Онон сибээстээн бу комиссия аатыттан этиэххэ наада. Биһиги Кыайыы биэһин сылын урукку курдук традиционнай мунньахха кубулпаккабыт, торжественно үөрэн-көтөн, дьону үөрдэ-көтүтэр уонна нэһилиэстибэ хаалларар гына бу биэһин сыл диэн үйэ аҥаара буолар киһи олоҕор. Онон сибээстээн улахан даата, бу советскай норуот бары норуоттара түмсэн кыайбыт улуу кыайыылара история хаһан да хаалыаҕа. Онон сибээстээн биһиги ветераннарбытын үөрдэн-көтүтэн уонна бэйэбит үөрэн-көтөн Кыайыы биэрэр сылын көрсүөхпүтүн наада. Так уонна тыыс да барыгыта баҕара эбэтэ бу быйыл 1994 сыл Кыайыы биэрэр сылын быһаарар сылбыт. Онон сибээстээн тыыс да бары үлэлиир тэрилтэбитинэн, үлэлии-хамсыы сирбитинэн, тыыс да бары бэйэбит олохпутун тупсаран, ырыынак ыар условиятыгар бэриммэккэбит, бэйэбитин бэйэбит көрүнэн үлэлиир-хамсыыр гына быһаарыныах тустаахпыт. Онон сибээстээн дөссө төгүл эйиэнэ эҕэрдэлиибин, үчүгэй доруобуйалаах буолун, чэгиэн-чэбдик олох уонна үлэ бары балары. Так, манан Кыайыы 49 сылы аналлаах торжественно мунньах бүтэр. Билигин манна программа быһыытынан оҕолор оонньоон көрүллэр, ветераннар буолла билигин баран чэйдиэхтэрэ. Кэтиир баһы балары. Дьаһалтата уонна бу сопхуос бырабылыанньата эһиэхэ бу кыра чэй сыыһа бэлэмнээн уурабыт. Ону биир чэйдиэхпит. Бу аныгы сайыннар сиэрин быһыытынан баһаалыста туох баарынан буолбат. Уонна бэйэм маны кыра подарок бэлэмнээбиппит, ону туттарыахпыт билигин эһиэхэ. Күндү Павел Павлович, эйигин кэлэн иһэр Кыайыы 49 сылынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабын уһун дьоллоох олоҕу, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, Кыайыы биэһин сылын ыалдьыбакка сүппэккэ, үөрэ-көтө көрсөргө. Нэһилиэк дьаһалтата уонна Христина Христоярина Күндү Никита Петрович, эйигин эмиэ кэлин иһэр Кыайыы 49 сылынан эҕэрдэлиибит уонна баҕарабыт уһун олоҕу, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, Кыайыы биэһин сылын ыалдьыбакка сүппэккэ, этэҥҥэ эһиил көрсөргөр уонна бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Эмиэ итинник бэйэбит бэлэхпитин туттарабыт сэрии ветераныгар күндү Николай Гаврильевичка, баһаалыста, Николай Гаврильевич. Эмиэ итини бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт сэрии ветераныгар күндү Виктор Денисовичка, баһаалыста. Күндү Николай Софроновичка бэйэбит бэлэхпитин туттарабыт, эйигин кэлэн иһэр Кыайыы 49 сылынан эҕэрдэлиибит уонна кэлэн иһэр Кыайыы биэһин сылын үөрэ-көтө, ыалдьыбакка сүппэккэ көрсөргөр баҕарабыт. Күндү Мария Алексеевна, эйиги кэлин иһэр Кыайыы дьордун тоҕус эҕэрдэлиибит, баҕарабыт уһун дьоллоох олоҕу, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, Кыайыы биэһин сылын ыалдьыбакка сүппэккэ, үөрэ-көтө көрсөргөр. Эмиэ итинник бэйэбит бэлэхпитин туттарабыт Пелагея Васильевнаҕа. Кэлэр иһэр Кыайыы биэһин сылын ыалдьыбакка сүппэккэ эһиил этэҥҥэ көрсөргөр. Күндү Иван Петрович, эһигини кэлэн иһэр Кыайыы 49 сылынан эҕэрдэлиибит, баҕарабыт уһун дьоллоох олоҕу, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, эһиил этэҥҥэ Биэһин сылга көрсөргөр. Күндү Дмитрий Афанасьевич, эйигин эмиэ Кыайыы 49 сылынан итии истиҥник эҕэрдэлиибит, дьолу-соргуну дьиэ кэргэттэргэр баҕарабын. Уонна күндү Мария Нестеровнаҕа эмиэ кэлэн иһэр Кыайыы 49 сылынан, ону бу кыайан кэлбэтээҕин Николай Егоровичка туттарарбар. Семен Васильевичка, Петр Васильевичка дьиэлэригэр тириэрдиэхпит. Эмиэ итини кыайан кэлбэтилэр, ыалдьалларынан сибээстэн. Чэ, эһигини бүгүҥҥү бу бырааһынньыкка остуолугар хаалса, ыалдьыттарбытыгар Ким талбыт сиригэр чыгады.